bakunzi ba Gitavi TV tugiye kubaramutsa twebwe muri uyu munsi wo mu gitondo cyangwa se nimugoroba. Twebwe turi kuri microphone zanyu ni Augustin n'undi bisanzwe mumenyereye. Uyu munsi twanyarutse tunyarukira henshi hatandukanye, ariko kandi ariko kuganira bisanzwe ku bwoko bwacu cyangwa se mu bigenda bibaho igihe cyose n'ubwoko. Ndi kumwe n'abatumwa bacu twatumiye uyu munsi, ariko mbere ko bataribwira abakunzi ba Gitavi TV, turaramutsa abatuye ku Ndondo, Ibubembe, mwese abatuye mu Mushasha turabaramukije, Munyamurenge wese uri mu Minembwe mwese tugize ngo yana. Uyu munsi rero tunyarukira ahantu kure mu Bufaransa. Turora ngo umukunzi wacu uriyo abanze yibwire abakunzi bakurikiye televiziyo Gitavi TV, nikaze kwibwirana. Bana Eric. Yego, nitwa Nkundabantu Eric. Naje kugira ngo tuganire hano kuri Gitavi TV. Yego. Ndi umunyamurenge, ndi umunyakarama. Kaba ndi mu Bufaransa ubu nyine. Yego. Murakoze. Twakubitira muri Amerika, Bwana Alex. Murakoze bana Gitavi umunyamakuru wacu, nitwa Alexi Sibomana, ntuye hano Michigan kuko bisanzwe. Murakoze. Yego, murakoze cyane mwese, ariko ndagira ngo manze mbaze amakuru abatuye mu Faransa. Abatuye mu Faransa, Bwana Eric Mboyicungu, bimeze bitaho ngaho, umwuka umeze ute, umuyaga umeze ute, aho ngaho mwahasanze hameze gute? Yego, ubu nyine tumeze neza, hameze neza, ntabwo hari imbeho nyinshi. Itangiye gushira mu minsi ishize hari nyinshi, ariko ubu ngubu imbeho itangiye gushira, hari akazuba keza, hari n'akayaga, ubu rwose umwuka umeze neza. Yego. Yego. Bwana Alex, Michigan bimeze bite, nta sino iriyo? Ubu nyine twebwe nta sino, ariko hariho kabeho. Asante cyane. Aho rero tunyaruke tutizinze mu magambo, uyu munsi ndagira ngo tubaze cyangwa se tuganire hejuru y'amacakubiri ari mu kuba hagati y'abanyamurenge, kandi bose ari bene nyakivurwa kivuruga icyansi kimwe, dore ko ariko twasanze imigani ivuga y'abasaza cyangwa se abakera. Ni gute mwebwe Bwana Alex, wowe uzumva gute, ubona gute? Urakoze bwana munyamakuru. Ikibazo kiri mu banyamurenge bunyine ni ikibazo cyatewe n'abashefu bo hejuru b'abanyamurenge, abo abanyamurenge bari biringiye nk'abasaza babo, nk'ababyeyi babo, nibo batejeje amacakubiri. Ni nabo bafite intambwe nini yo guteza amacakubiri, ni nabo bashobora no kuyarangiza babaye babikunze badakoreshejwe. Wowe akaba ariko ubona ko ariko bimeze? Yego, noneho urabona mu rugero rusanzwe, muno mu wanje njewe ndi umugabo w'abana 7 n'umugore. Mu yandi magambo nije shefu w'urugo. Yego. Ubu nyine ngize ngo nteze amacakubiri hano mu rugo rwanje yabaho, mu gihe nabwira uyu mwana ngo wewe ni wewe nkunda, uyu we ni gitosi mukunda ndamwanga, ubwo mba nteje amacakubiri. Mu gihe naje ku isoko nkagura karato, nkakagurira umwe nkamubwira ngo ni wewe nzaza ngurira gusa, ubwo mba nteje amacakubiri kandi ntiyashira. Ntako muri bano bana banje bashobora kwiremamo amacakubiri ndaho njewe ndi umubyeyi ngo bikunde, kuko n'igihe boyazana kuyakemura nje biroroshe cyane. Ariko njewe nyiri umuryango mbatejeje amacakubiri yabaho, kandi bagera naho bazatemana bazicana.
ariko nanone kuyarwanya nije no kuyateza nije. Ubwo niko rugero rwiza ntanze, ndagira ngo mubadukurikirana niko rero biba bimeze. Dufite abantu bagiye muri politike badushoreye, tubafata nk'abashefu, tubaheza ndetse n'iyo honneur, ariko noneho abari bo baducamo ni nabo badushizemo amacakubiri, ni nabo batejeje amacakubiri. Niba tuhaye dupfa tumarana twenyine nibo bivamo, niba tumarana nibo bivamo. Abo njewe nibo nshinja aya macakubiri, ni nabo nshinja n'ubwicanyi buturimo, nibo mbishinja. Hari n'umugani abakuru baza baca, baza bavuga ngo zitukwamo nkuru. Murakoze banyamakuru. Murakoze cyane ku bitekerezo cyawe, ariko tutarabandanya nawe ngo dukomezanye nawe, reka twumve bwana Eric, wowe ese wowe ubuzumva gute uko wanya bivuze, kurumva ko wewe wenda mujanye cyangwa se wenda ariko nawe uzumva? Wakura muri mute kugira ngo ubashe kumvikana. Yego, murakoze cyane munyamakuru. Njewe uko mzumva ntabwo bihuye nuko abyumva, kuko yagiye abivuga nko mu migani ngo nabakuru ngo nibo bateje amacakubiri, ngo abakuru b'abanyamurenge. Ariko njewe cyane amacakubiri navuga ari mu bwoko, nta muntu mukuru nashinja, nta muyobozi nashinja, nkereka abayafite ubwabo, kuko nayo macakubiri wenda atari no mu bantu bose. Hari ikintu kurya umuntu azavuga ukacita amacakubiri wewe ubwawe, kandi noneho uwundi we ntayagufiteho. Njewe kugeza kuri uyu munota ni ukuvuga ngo bitewe n'uko ikiganiro kije kivuga iyo sije, njewe nta macakubiri mbona, nkereka abayavuze nibwo nahita nabona, ariko kugeza kuri uyu munota ntayo mbona. Niyo mpamvu tutabyumva kimwe kuri uyu munota. Abanyamurenge bafite ikibazo bose kimwe, ubunye dufite ikibazo kimwe cyo kwicwa, cyo kwangazwa. Ni ikibazo ndumva ari ikibazo twese dusangiye, umunyamurenge wese ahari. Niyo mpamvu rero nta muntu nje ngishinja w'umunyamurenge uhari, tawe. Aha, yego. None se ndagira ngo nsubire mbaze ikindi kibazo. Mu minsi yashize twumvishije hagati y'abatabazi batabaye bashinjanya hejuru yo kuvuga ngo uyu yagize uku, uyu yakoze iki, kandi bose mu by'ukuri baratabaye mu gikorwa kimwe, kandi bose ari abanyamurenge, ariko bose bakitana ba mwana, ndetse yemwe hakazaho n'urwango rukomeye rwo kwangana. Bamwe bavuga ati twe tuzabarasa ku manywa y'ihangu, abandi bakavuga ati twebwe mu by'ukuri abica abangaba bagatungana intoki. Ese mu by'ukuri ibi ngibi iyo bitegereye bwana Alex, wowe ku giti cyawe uzumva gute? Urakoze cyane munyamakuru. Ndibaza uyu mugabo kera yatangiye kumva amacakubiri. Sinibaza umuntu waba ufite imyaka iri nkawe ko atabona amacakubiri y'abanyamurenge aho ari. Nsubiye inyuma ho gatoya, havuze ngo abanyamurenge baratewe. Koko dufite amoko yaturwanyije, kandi icyo cyo ni ikintu kigaragara kandi kitanababaza cyane kungana nuko twebwe twenyine twasubiranamo. Hariho ibintu ni mu kuvuga nandika, noneho mboneyeho n'akajyo ko kubivuga noneho kukanwa kuri audio. Murabona, iyo umuntu akwiciye utamwitegamo kukwica, umwitegamo kugukiza, urya muntu wawe wapfuye ntaza kuva mu nda, nubwo bivugwa ko uwawe umuhamba mu nda, ariko ikintu kibaho kinini, igikomere kinini kibi kibaho mu ndambara, ni igihe uwanyu, uwo wiringiye, uwo wizeye, uhungiyeho ari ukwica. Amacakubiri aragaragara, usibye nababona n'impumyi
impumyi zirayabona. Amacakubiri yacu ageze aho yica abantu, hari abantu bamaze gupfa, ndavuga muri iki gihe gusa, nidushake tureke kera kuko bari mu kubisingiriza bakabijana mu bya kera, ariko ubu nyine hamaze gupfa abashefu babiri. Abashefu, iyo wumva umushefu ni umuntu, ni umutware. Iyo umutware aza gupfa, igihe cy'umutware apfa yishwe, ni ukuvuga ko iyo umutware apfuye haba hariho amacakubiri. Umutware akwiye kwicwa n'ikintu kimwe, akwiye kwicwa n'indwara cyangwa akicwa n'ubusaza, kubera ko aba arinzwe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, aba yarizewe. Mu kwizerwa haba harimo ubucamanza, haba harimo ubufura, haba harimo no kuba bamubona nk'intwari, haba harimo ibintu byinshi ndetse nawe washiramo. Icyo gihe rero iyo bamwishe akicwa n'ababandi yarayoboye, haba hariho ibintu bibiri. Hari ukuntu aba afite abamurwanya muri ya ngoma ye, abo bakaba bomwica kugira ngo bamwikize babone uko bayobora ya ngoma. Ibyo biri ukwabyo, si ukuvuga ko ariko bimeze. Rero hakabaho no kumwica bivanye n'indi gurupe yabayeho idashaka kumva umurongo w'ibiriho. Ibyo rero nibyo biriho, nibyo byamaze abantu. Ubwo ni ukuvuga ngo niba hariho umuntu utazi ko amacakubiri ariho, ni ukuvuga ngo ndazi ko hariho abantu bahe bapfa bicwa n'abanyamurenge. Mu by'ukuri kwicwa n'uwanyu, ibyo ni ibintu navuga ko byabayeho kera, ni ibisanzwe. Ariko muri kadere twari turimo, mu gihe turimo, mu gihe abantu bose bazi ko abanyamurenge bahaye bicwa, bahaye bahigwa, ndibaza nta bwoko na bumwe bubaho usibye abanyamurenge. Bwagira abanzi bangana nka kuriya, bugasubira noneho kandi muri bwa bwoko bugasubira bukiyica bwonyine. Usibye abanyamurenge nta bandi bantu bobikora. Noneho hakageraho habaho muri twe abantu bumva ko nta macakubiri arimo, mu gihe tuzi ko abamayimayi bahe batwica bishize hamwe na Red Tabara n'intera hamwe, barivanga bakora coalition yo kugira ngo bamareho umunyamurenge. Noneho hagasura akabamwo umunyamurenge uhaye wica abandi banyamurenge. Urumva dushize muri logique, bano bamayi baratwicira kuko tudahuje n'amoko, tudahuje n'isura, tudahuje n'ibitekerezo, tudahuje n'indimi. Ibyo ni ibintu byabo bashingiraho, nibashake babikore kuko bafite intego zabo. Ibyo birabareba. Ariko noneho twebwe babandi bicwa, ntabwo ari twe twakagombye kuba nanone twashigikira. Ese mu gihe tuvuga ngo hariho jenoside, noneho tuzayita jenoside gute mu gihe natwe twavuyemo, twagizemo umugwi uhagenda urasa abantu, kandi ukabarasa ubita ko batavuga rumwe? Ese bavuga rumwe n'abandi? Hari umunyamurenge uvuga rumwe n'undi utari umunyamurenge, bigeze aho yapfa. Ayo ni amacakubiri kandi ababaje. Niba hari umuntu utabona ayo macakubiri, simba numva nimba wenda hari amakuru yabaza. Ni ahubwo byaba ari ibintu bibabaje mu gihe tubona abashefu bapfa. Kandi rero abantu bamaze gupfa bicwa n'abanyamurenge bari mu kwicwa umusubirizo, igihe umwe atarabora bakamamukurikiza undi, igihe undi atarabora bakamukurikiza undi, igihe undi atarabora bakamukurikiza undi. Sinumva ko aba bantu bamaze gupfa, bari abantu umuntu yavuga ngo nta macakubiri, noneho akavuga ngo ese waba uzi ko abantu bamaze gupfa muri iyi minsi mu Minembwe bari mu kwicwa na bamayi? Tubihereze kuri bamayi kugira ngo noneho twemezanye twese ko bamayi aribo batwinjiyemo bari mu kutwica. Noneho iyo ntambara ko yabamaye ko twayihagurukiye
ndetse tukaba twarafashe n'abantu bakitwa n'izina ryo kuyigwanya byitwa ko ari twigwaneho. Ese dufata abandi batwigwaneho bashaka uko bagwanya bamayi batwinjiyemo mu minembwe indani baturimo. Nukuri ni ikintu kitumvikana neza kumva ko hariho umunyamurenge uhaye uvuga ngo ndazi ko amacakubiri ari mu banyamurenge. Ni ibintu bibabaje ahubwo mu gihe twumva abantu bapfa none nejo bicwa n'abanyamurenge, hakaboneka abanyamurenge bavuga ngo nta macakubiri ari. Sinzi ukuntu nje nabyita, simpambo na ishusho nabiha, ariko mu magambo ariho habe n'impumyi ubwayo. Impumyi ihumirije irabona amacakubiri y'abanyamurenge aho ageze kandi mabi. Ni ngombwa nagira ngo nkangurire abantu badukurikira, habe na mwene data turi kumwe aha, arebe akurikiza amaso noneho mu madegu, aje kubaza n'abaho, aganire n'abaho. Nijoro twaraye tuganiriye na shefu uyoboye mu minembwe, ndibaza ko nico kibazo cajemo munyamakuru yakitubajijemo. Twaraye tuganiriye na shefu Gadi Mukiza, nawe ubwiwe atwemeza neza, atubwira ko hariho amacakubiri, kandi ayo macakubiri arayatubwira na procedure ndetse bakoresheje mu kugira ngo barebe ko byarangira. Atubwira na processus bakoze kugira ngo barebe ko ayo macakubiri yarangira mu banyamurenge. Ariko sinumva umuntu w'umunyamurenge waba ukivuga ngo ndazi ko hariho amacakubiri kweri. Urakoze bwana Alex. Wenda nawe ni umuntu muri kumwe aho ngaho kuri stage, ndagira ngo nanone nawe asubize uko yumva, uko nawe ibitekerezo byiwe, uko nawe abibona nk'umuntu, kuko we impamvu avuga gutyo, wenda ari impamvu ashingiyeho avuga gutyo. Nawe ni umuntu w'umugabo ufite ibitekerezo bireba kure, kandi ufite nawe uko abyumva nk'umuntu nawe uriho. Ndagira ngo nawe ubwawe ubwiwe nawe. Yego, murakoze cyane. Murakoze cyane munyamakuru nawe Alex, umaze gutanga gusobanura ayo macakubiri. Nje navuze ko ntangira amacakubiri ntayabona uko iwabibona, uko yabivuze, aho bituruka, uko yabisobanuye nico navuze. Ariko kuvuga yuko amacakubiri adahari, ahubwo arahari, uko abibona niko nje ntabibona. Nico ngicyo nico nashatse kuvuga. Muranyihanganira hano akantu. Murakoze cyane. Nakabazo gato gaciyemo. Nagarutse nimba nakomeza. No kuvuga ngo amacakubiri, icyo navuze ni uburyo yavuzemo, ashaka aho yatunze agatoki nje siho nakerekeje, nanje kuyabona ndayabona. Hari icyo abanyarwanda wenda reka aribo dukoresha baza bavuga ngo kurembera amacakubiri cyangwa se kurembera ni ikintu nyine runaka. Ni ukuvuga ngo hari abayarembera, hari n'abashaka ahubwo ngo abe cyane, hari n'abashaka ngo mbega ayo macakubiri bayashiremo imbaraga, bitirira abandi bantu ibintu, bitirira abandi bantu, mbega bagahita berekana ati bariya bimeze uku, bariya bimeze uku. Abo bantu rero nibo barembera amacakubiri. Naje ndabibona, ndi mukuru, naje ndayabona, arahari. Ariko rero uburyo ariho, uburyo tubibonamo nibwo buryo butandukanye. Uwo mugabo Alex aravuze ati ngo abantu, ngo abayobozi, ngo nibo bayazana. Ntiyavuze gusa abaribo, ntiyavuze abaribo, ariko ni ukuvuga ngo njewe abantu ba mbere ntunga agatoki ni abantu bavuga ayo macakubiri. Hari abantu bayavuga bakayazana, bakavuga ati hari amacakubiri, bakereka umuntu, bakereka n'uwiciwe ati dore uwakwiciye, bakamutunga agatoki, kandi batanamuvuze ngo wenda bavuge ngo ni runaka. Kuko njewe mu bantu barimo kwicwa, mu bantu bapfuye harimo abantu bacu, noneho babugufi,
aho inzi neza ko kugeza kuri uyu munota dushobora kuba duhagaze kugira ngo tumenye ninde muntu wishe umuntu, ariko noneho hakaba abandi bantu baza bakaba bati umuntu yishwe n'abantu barunaka, kandi ntago bibaho ko abantu cyangwa se igikundi runaka cyo kwica umuntu yicwa n'umuntu bikagira izina bikamenyekana ngo ni runaka wishe umuntu, ariko umuntu uticwa n'igikundi, umuntu uticwa n'abantu. Rero aya macakubiri uburyo avugwamo n'uburyo numvanye uwo mugabo, njewe sibwo buryo nabonamo, ahubwo njewe abantu bayashiramo imbaraga, abantu bayenyegeza nabayavuga cyane, nibo bayenyegeza kandi nibo babona afite. Yego, kugira ngo ukomeze usobanure nanone wenda bwana Alex, wenda turagira ngo bwana Moyicungu ukomeze nanone uvuge impamvu wewe ukubona ko bayavuga wenda aribo bitukaho cyangwa se nabo bayashimangira ari nabo wenda wewe ubibona kuri bo. Turagira ngo nanone ukomeze utubwire ku kuntu hanyuma nawe kuza kugusubiza. Okay, noneho reka nje mbivuge. Nukuvuga ngo nje n'ubusanzwe ntabwo nkunda kuvuga, nza mvugisha ukuri kwanje nkakuvugisha, ntabwo mvuga ibintu ngenda gutya. Nukuvuga ngo ibintu tuba turimo hano nukuvuga ko hariho gumino, hariho batwirwaneho bose twita ko ari abatabazi, ariko ku ruhande rwanje njewe bari abantu mbafata koko nk'abatabazi. Noneho abantu bavuga yuko bashigikira gumino, njewe ndaguheza urugero rutoya. Nagiye ku rubuga ni mu minsi ishize miti, noneho abantu batangira kuvuga amakomanteri, n'imbuga z'abanyamurenge zisanzwe. None amakomanteri bazanye amakomanteri yo kuzamura uhagarariye gumino. Bamaze kuyazana, hajeho ikiganiro cyo kuvuga uhagarariye twirwaneho, ndapfuya ndavuga. Nakuvuga ngo kumuvuga neza ntibyafashe iminota 5 batarankora ku rubuga, nahise nduvaho. Ikindi kandi ni ukuvuga ngo nimba hari abatabazi baba bagwanirira ubwoko, kuko abanyamurenge kwicwa ntabwo bahabicwa n'umunyamurenge, ko baricwa na leta, ko baricwa n'izindi leta, ariko iri ku mutwe ni yacu, ni ya Kongo. Nico kintu cya mbere cyakitwica. Njewe impamvu ntumvishije ya macakubiri nuko yashatse gufata umunyamurenge abari wagira umwanzi kuruta ubutegetsi, kandi ari bwo bumaze abantu. Nje nkumva rero ico ngico kukinyumvisa nyine, okay, nanje nza numva nza mpinduka iyo habayeho ukuri, ariko kugeza kuri uyu munota ukuri kugaragara nuko abanyamurenge barasenyewe, igihugu cyose kirashira, ndetse bamwe bava muri iyo leta yicana batabara kugira ngo bitanga umugambi wo kumara ubwoko, ndetse kugeza kuri uyu munota bitanga gahenge biturutse kubitanze bafatikanye n'abanyamurenge bakeya bari mu gihugu. Niyo mpamvu rero nje kuvuga ngo umunyamurenge ni wicana kugeza kuri uyu munota, nkere kukemera yuko nawe wicaye aho ngaho hawicana, nanje ndiko nicana. Ariko rukuvuga ngo nabari hariya bahabicana cyangwa ngo nabayobozi bahabicana, ico njewe siko nkibona, siko nshobora no kucumva. Yego, murakoze. Nanone turagira ngo tugaruke kuri bwana Alex. Bwana Alex, urafite gusubiza aho ngaho? Ndabona asa n'uwagiye muri mute, ariko oya ndahari bwana munyamakuru. Ariko uyu musore arantangaje, nibyo biba biteraga ibitwenge. Bo yabanjije avuga ko iwe atemera ko hariho amacakubiri, atarayabona, atayazi. Niko sinavuze ko uburyo yavuze. Nkurikirana gatoya papa, nkurikirana gato. Yatangiye avuga ko atazi, atabona amacakubiri, ntayazi, ntayabona. Ati niba yobana hari mu bayafite, ariko ntayahari mu banyamurenge.
icya kabiri asubiye kandi ati niba abanyamurenge bicana ni ukuvuga ko n'abari ino nabo ko baricana, umuntu wese umunyamurenge ahari karicana. Arasubiye ati kandi njewe naratangaye, nabaye ku rubuga aho bavuga Nyamusaraba barazamuka, ati nje ngo mvuge makanika bahita bankuraho. Urumva ayo magambo uvuze ari amagambo ameze ati njewe nababwiye n'abadukurikirana batwumve, ndabisubiramo kandi abanyamurenge uko tumeze n'ubwoko bumwe, kandi ubwo bwoko bwagize ikibazo cyo guhigwa n'andi moko bivuye mu banyepolitike. Abanyepolitike badukinishije umurongo wo kutumaraho, bakoresha abo bamayi na baredi tabara babazana kugira ngo bamareho ubwoko. Abo ni abanyepolitike mvuga, kandi abo muri abo banyepolitike ni nabo nanone bagaruka bakaducamo. Nababwiye ko njewe ndisubiramo, ndetse ntabwo abantu bishwe na bamayi njewe ntibambabaza nk'ingene umunyamurenge ahindura umututu akawurasa uwabo. Abo bantu njewe abantu babiri bapfa. Reka mbaheze urugero rutoya, urugero rwa shefu Abatu. Shefu Abatu yarapfuye yishwe n'abanyamurenge. Umugore wiwe yarapfuye yishwe n'abamayimayi. Kugira ngo abo bantu bombi bapfuye, njewe uko mbyumva mu mutima wanjye, ntabwo umubabaro wabo uhuye, tuhuye na gato. Ku mpamvu nyabaki, shefu Abatu wavuye Kinshasa akaza aje guhamba umugore, aje kugira ngo arere abana biwe basizwe n'umugore we, akaza muri ba banyamurenge yajemo yayoboye yabereye shefu, barya akaba aribo bahindura imbunde, bahagurutse ngo barwanire kubaho kw'abanyamurenge. Abo banyamurenge bahagurukiye kurwanira barimwo na Abatu, barimwo n'aba bana ba Abatu basizwe na Abatu. None bagahindura umututu bakawukura hariya ku irondo bawushize, bawuhindukiza kuri Abatu. Abatu ari mu bantu bahaye batera Kongo, ari mu bantu bateye Minembwe, ari mu bantu batwitse Minembwe kugira ngo bamuhindurireho umututu, ko bavuze ngo bagiye kurwanya umuntu ubarwanya. Ni gute bahinduye umututu? Ayo niyo macakubiri mvuga ari mu banyamurenge. Ntabwo mvuga ko umunyamurenge ari umwanzi wa Kongo, oya, ibyo ndi mubinshiremo. Njewe kandi simvuga ko umunyamurenge ari we wateye imurenge, oya. Ahubwo icyo mvuga ko umunyamurenge yagize ikibazo, yaratewe ngo amare guterwa, aho yokomeje kwirwanaho arasubira yivamo, habaho igice cya runaka, hasa habaho n'igice cya runaka. Abo baciyemo abantu ni bande? Niba abashefu navuze ngarukaho. Ariko uvugaho nyine ugerageze kuvuga byumvika. Abashefu ni benshi kandi urumva mu mpande zombi barahari abashefu. Ari ico gice kimwe kirabafite, ikindi kirabafite, kandi byanga byakunda turi hagati, ufite aho ubogamiye. Ushobora kugerageza kuvuga nanone ibintu bikumvikana neza. Ariko ibyiza ubanza unkurikirane nkago kwiza, kuko nanje ko ndakureka ukavuga, siko kwiza se? Nta kibazo. Kandi dufite umuntu tubaza no munyamakuru, ni nkako kuza kuba kwiza, noneho ningusubiza ari wowe uhawe imbaza, ubwo ntabwo uzabubaye umutumigwa, uzabubaye nawe umunyamakuru, siko? Ariye ni deba bibaho rwose, ibyo bo deba ntabwo ariyo, ngira ngo twaje ngo mu biganiro bisanzwe. Hanyuma abadukurikirana bagomba kutwumva.
nje simvuga ngo ni umushefu runaka, nimba ari byo witeze sibyo ndimo njewe. Simvuga ngo umushefu witwa naka, ariko abashefu aho bari hose, nimba hari abashefu bari muri iyi kote runaka, abandi bashefu nabo bakaba muri kote runaka, abo bashefu njewe nibo nshinja ibyaha, abo nibo nshinja amacakubiri. Abashefu bitwa ngo ni shefu runaka, umushefu wese witwa ko ari shefu runaka wa groupe runaka, akaba ari muri kote runaka, atifuza ko abatwaye abayoboke be bagira amahoro, uwo mushefu niwe nshinja amacakubiri. Kandi nabahaye urugero rufatika, n'urugero reka nishake nshire no mu rugero rw'ishengero. Urugero rw'ishengero, buriya nta pasiteri mu rusengero, nta mukristo nako wozana amacakubiri mu rusengero, ntaho biza biva. Ahubwo umuyobozi ni uzuzana amacakubiri mu isengero wenyine. Burya umuyobozi niwe wisenyera kandi ni nawe wiyubakira. Amacakubiri yavuye mu isengero hasi, atavuye mu bakozi, kuyamara biroroha neza cyane, ariko amacakubiri yo yahereye mu bayobozi, kuyamara ntibikunda. N'igihugu naco baheze ku rugero rw'igihugu, burya nta baturage baza baja mu muhanda ngo bigabize imihanda bagumuke badafite abayobozi babayoboye. Ntibikunda. Abayobozi bose nako abaturage bose baja mu muhanda bahawe uburenganzira, bavuganye n'abaki n'abashefu. Uko rero nje niko nasobanura. Murakoze. Urakoze bwana Alex, ariko ndagira ngo ariko kuri Mboncungu. Bwana Mboncungu, ndagira ngo hose warahabaye, wakoreye muri Gumino, aba bagabo bavuga bose mwarakoranye, urabazi. Tubwire, ese muzukuri aya macakubiri mwumva bavugaho, nka wabanye nabo, wewe ubivugaho iki, cyangwa se wenda wa komante ho gutibyo bintu? Yego, murakoze cyane. Niyo mpamvu nagumye kubivuga, hari ukuntu Alex ari gushaka gutsindagira ijambo agatsinda. Buriya hari abantu iyo utsindagiye cyane bahita bumva bakumva vuba, nubwo waba wenda ibyo uvuga ari ibinyoma cyangwa se washatse gusa nyine kubiryosha kandi atari ko bimeze. Hari abaza bumva gusa bitewe n'uko umuntu yahise atsindagira cyane, ariko niyo mpamvu natangiye mvuga ngo uburyo bw'ayo macakubiri abivugamo siko bumeze, burahari. Ababitera ba mbere ni ababitangaza, ni ababivuga cyane, ni ababyinjizamwo. Buriya ururimi ni ikintu gitoya, niko hari n'umuririmbyi wabivuze ngo ni ikintu gito, ariko amagambo yacu aba akomeye, yo ko amasenya igihugu akakimara neza neza. Ariko njewe ni ukuvuga ngo bariya abantu twarabanye, ndabazi. No kuvuga ngo shefu yarapfuye, yarishwe n'umunyamurenge, kugeza kuri uyu munota ntaramenyekana. Kugeza kuri yaje kwamenyekanye, ndatekereza ko mubari kuba babizi, nanje nari kuba ndimo, nuwacu wa bugufi nari kuba ndimo, no mubabaye cyane. Ndatekereza yuko ndimo njewe, noneho njewe hari na service yankoreraga nk'umushefu, agasubira akazinkorera nk'umunyamuryango. Ni ukuvuga ngo ahonga kumutsindagira cyane, ukamuvuga cyane, ukabivuga hano cyane, wenda abantu babibwira abantu ni amacakubiri. Ibintu nimba hariho umuntu wicanye azamenyekana, ariko nicyo navuze kuva mbere, ntabwo hicanye igikundi, hicanye umuntu pe. Ibyo ngibyo tubanze tubyumvikaneho, tumenye ko hicanye umuntu, haticanye igikundi. Icyo ni kimwe. Ikindi, jewe nabanye n'abariya bagabo, kuko wari ubivuze, ndabazi bose, gusa sinabanye nabo ubu nyine, ariko igihe nabanye nabo nashoboye kugenzura abantu ndabazi. Naje uriya
Colonel Makaniko we twarabanye, ni ukuvuga kugeza kuri uyu munota nimba ikubwira ubyumve, nimba haba umuntu ku isi ukunda umunyamurenge wenda wa mbere, njewe mufata nk'umwanya wa mbere. Nimba nanje nzi ko nkunda umunyamurenge, ndi inyuma ye wenda kuri, ariko imbere ye nta wundi muntu kugeza kuri uyu munota numva ukunda umunyamurenge. Kandi hari ijambo naryo wavuze buryo ubaza ati bamwe bavuze gutya ati twebwe tuzabarasa tuzagira gute n'ibintu bisanzwe. Ni ukuvuga ngo nawe ntawoza ngo gukore mu rutoki mu jisho kugeza ubwo ari nogora ngo wamuceceka gusa wifumbate. Nuva amagambo yavuzwe ni menshi, ibintu bavuze ni byinshi, ariko kugeza kuri uyu munota njewe mpagaze mvuga ko uriya mugabo ndamuzi, twarabanye, nongera n'ibimenyetso njewe nshobora no kuguheza hano nimba mushobora kubyemera cyangwa mubikeneye muvuge mbibahe, bigaragaza ko akunda umunyamurenge kuruta abandi bantu bose. Umwanya ni uwawe nta kibazo, ubwo ngubwo ufite umwanya wo kuvuga wabiduheza nta kibazo. Muri ziriya ntambara cage cya za Gumino zabayeho, ibyo nkubwira narabirebaga n'amaso, narabibonye n'amaso, yarwanaga na leta, twese tubireba, twese tubizi, tubirimo, bamwe bari babirimo, abandi barabibonaga. Nuvuga ngo mu gihe yabonaga ahantu hari umunyamurenge umwe, nimba ari wenda hari umutego watezwe, akabona nk'umunyamurenge umwe, uwo mutego tiwabaga ugikozwe, bararekaga kubera wa munyamurenge umwe hari gupfa abantu 1000 kandi babanzi abo bose barakiraga kubera umunyamurenge umwe. Ibyo ni ibintu nabonye inzi, kandi kugeza kuri uyu munota bifite ibimenyetso. Ahantu yarabayeho neza, siwe wari wanze kubana n'umugore, siwe wari wanze kubana n'abana be, siwe wari wanze kuba mu buzima bwiza, ariko akabireka akabita akagenda. Nubwo yagize ibyago agahurirana nayo macakubiri yagiye aturuka mu bandi, kuko urumva nimba bakwanze nta kundi wogira umuntu ntiyo gusunika ngo umwihomeho ngo niho ngo amacakubiri atagaragara, nagusanga ngo umusunike ngo niho amacakubiri atagaragara. Ibyo nabyo ntibizoshoboka. Ariko njewe iconzi cyo nuko kugeza kuri munota baye abagabo twarabanye, uriya ndamuzi cyane, ni intwari y'ubwoko, ndetse umuntu wese agomba kumenya kandi akabyemera. Nkiri kuri wowe bwana Mboyicungu, kuri uyu munsi amajwi cyangwa se abanyamakuru bacu bavuga yuko, cyangwa amakuru twakira bamutunga agatoki bavuga ko ari Gumino yiwe, nako twirwanaho ye imaze abantu, yica abantu, abaturage. Kuri wowe urabivugaho iki bwana Mboyicungu? Yewe ibyo rwose njewe ikintu nabivugaho nibyo navuze kuva burya mbere. Abantu bamaze gupfa, ndatekereza yuko aba bashefu wenda bacu bapfuye vuba, nta nubwo ari bwo ariya macakubiri tuvuga yatangiye mbere. Ariko ni ukuvuga kugeza kuri uyu munota birashoboka, nimba bavuze ngo twirwaneho cyangwa bakavuga Gumino, birashoboka yuko umuntu umwe wa Gumino ashobora gukora ikosa atari tumwe, ntawamubwiye ngo je kurikora cyangwa se bamutumye. Ariko nimba havugwa twirwaneho ngo niyo ikora amakosa bakashinja uriya mugabo, je navuze yuko kugeza kuri uyu munota ese uwo muntu ninde uri muri twirwaneho wishe umuntu akaba yaragiye akaba yicaye mu bijabo akaba atuje? Kandi nimba umuntu yarishe umuntu akaba yarahunze, uwo si twirwaneho, tiwamwita twirwaneho. Ni umuntu waba barakoze icyaha ku giti cye, ugomba no kuzakurikiranwa, agakurikiranwa n'ubwoko bwose. Njewe niko mzumva, sinemera yuko aya makosa ari ayuriya mugabo. Amakosa nayo wakoze icyaha kugeza kuri uyu munota utazwi. Aha bwana Alex, ndagira ngo wari wagiye, sinzi nimba washobora kumva ko mugenzi wawe yavuze. Hari umuntu wampamagaye kandi byari byihutirwa cyane. Yego. Noneho ndasa n'utumvisheho bimwe, ariko aho numvise nahavuga ndibaza.
urashobora wenda reka tukubaza ikibazo nawe twari tumubajije ubu nyine twari tumubajije yuko mu makuru yacu twakira cyangwa se ayo tugenda dusoma hirya no hino avuga yuko makanika abo ayoboye twirwaneho yiwe ariyo imaze abantu ariyo yica abantu mu minembwe. Ese ku giti cyawe wowe ubivugaho iki? Ari cyo twari tubajije mugenzi wawe. Murakoze cyane bwana munyamakuru. Noneho njewe ndakomeza mvuga ko amacakubiri yatewe n'abashefu ni nako nguma kuvuga, kandi yoba byari byiza bakaba bahe badukurikirana wenda bakikosora abanyamurenge bakagira amahoro, byibura tukasigarana umwanzi uduhanze utugoye, ariko tudahaye twiremamo ubwanzi ngo dukomeze tube. Ese mwibaza ko hari ijambo yavuze ritangaje, niba avuga ngo ko ndaguma gutsindagira ibintu kugira ngo abantu babyumve ko ari ikinyoma, mbese ikinyoma cyumvikane ko ari ukuri, kandi ari ukuri. Sinanumvise neza ukundi yashatse kubivuga. Ukuri iteka ryose baza bavuga ngo uwubu bazabonwa n'uhagaze. Abanyamurenge turi abantu baza bakurikirana ibintu hasi no hejuru. Urugero rutoya, umurozi azaroga mu ijoro abantu baryamye, ariko abari ku manywa bwakeye bakamenya ngo naka ni umurozi, bagaturana bazi ko ari umurozi. Ibyo ni ibintu bizwi bimenyerewe mu banyamurenge. Ubu nakubwira ko abanyamurenge kuva kera abakecuru barogaga kera barabazi, abahaye baroga ubu nyine barabazi, kandi baroga nijoro. Baza banakoresha wanashanga imiti yihishe. Hari abantu bari mu gutanga amasumu bakayatanga, ntabwo baza baje inama n'abandi ngo babwire abantu ngo tugiye gutanga amasumu, ariko baza bamenyekana. Igihishwa kirabora, nta kintu kitazwi. Karavuga ngo ni iyihe ngwiwe ngo ntabona ko hari groupe ngo yica abantu, agasubira kandi akavuga ngo tuvuge groupe yoba ifite umuntu wicanye ariko akaba ari muri groupe runaka ataragaragara. Ndaguheza urugero rw'umuntu umwe gusa, suko ari we wenyine. Urugero rwa Kibangura yavuye muco hagati, aragenda ava muco hagati atumwe mission. N'ibintu bizwi byavuzwe na mbere yuko agenda. Amaze gushika yagiye kwica Karemera, biramunanira. Amaze kutica Karemera yahise yica Bogari. N'ibintu bizwi biza bitambikwa gusa ariko bizwi, kandi byabaye ku mugaragaro. Asubiyeyo wumvise ko bamugaruye bamuzana aho yakoze icaha, baravuga ati yemwe nguyu muntu wicanye ni mumufunga. Wumvise ko bamujanye byibura no muri leta. Icya kabiri, ahungu bahaye barasa. Ejo bundi umuhungu waje kurasa umushi yaravuye muco hagati. Ejo bundi hari irundu niho iwacu, yego, aza kurasa umushi yaravuye muco hagati. Uravuga bwana Alex, uravuga muco hagati, abantu benshi ndagushaka kumenya hariho ko muco hagati mvuga ni kwa makanika, reka mvuge ucyo niho byumvikana. Abo bari bavuye kwa makanika baza kurasa umushi, kandi mission yabo uko yari imeze kwari ukugira ngo bakangurira abantu babereke ko abahaye bapfa batahaye bicwa na groupe nk'uko uyu nguyu yahaye bavugira, ahubwo bahaye bicwa n'ububandi. Kwari kuzimya marari, kuba hatimbi bajya bagiye kwica umushi bariraswa bonyine barirasa. Ya minsi 40 ibibagezeho y'umwibzi. Ubu rero babihinduye, ubu yabaye noneho ngo umunyacaha ngo yari umunywi w'urumogi, ngo yari yarakutse amenyo ngo kubera uburara abaye ikirara.
abaye umunyabyaha kubera ko yagize gute yafashwe. Iyo ni porogaramu y'u Rwanda, ni kujya bageza bavuga kera abana ngo tuje kwiba ngo nibadufata ngo nje simbamo. Iyo niyo porogaramu ni kwikora. Urumva? Ayo ni amakuru azwi apana yihishe. Iyo gurupe ni gurupe igaragara, ndetse njewe nza mbivuga nkanabisubira. Bari abantu bazicisha abaturage no muri iriya zina bita ngo naba civil. Umusirikare umukoloneli yoba umusivile. Baraje bashimuta izina ry'abasivili, bararishimuta ngo bamare kurishimuta bararyiyambika. None ubu basigaye batera ubwoba abaturage, nta muturage uvuga, n'abavuga ugasanga ko baravugira mu matama, ndetse baremye n'uduhungu tumwe tw'insoresore tuguma kwamiriza tuboroga kugira ngo abanyamurenge bagume bajyane bamarane. Ni bande bantu bakeneye amacakubiri atari mwebwe mugenda mugashigikira ibibi? Umuntu yoshigikira ibibi yamara uvuga ukuri ucaho ibibi akaba ari uba umunyamacakubiri. Ese amacakubiri kwanza ni iki? Amacakubiri ni byiza? Amacakubiri ni uguhishira, ni ukuvuga ibibi? Cyangwa amacakubiri kugira ngo abantu batagira amacakubiri ni uguceceka, abantu bakamarana, bakica abandi bakabamara ngo ni groupe runaka bayice bayimare? Ndagusaba gukurikira ikiganiro, nimba utazi amakuru ukurikira ikiganiro ca Colonel Koboyi. Ikiganiro ca Colonel Koboyi wa Gumino ugikurikirane, urasanga amakuru neza yose y'ukuri. Ningene iyo twigwaneho yagiye ibaho, yashimuswe. Twigwaneho yabayeho. Gakunzi niwe wayitanze. Colonel Gakunzi niwe wagiye arema abaturage, abashira hamwe, barasangira kabisi nagahiye, barwanira hamwe na Gumino, bararwanya umwanzi. Kuvaho Colonel rero Gakunzi yataye garanti, reka mvuge ngo yatakajwe garanti, atakazwa garanti mu bantu yagiye gutabara. Baza kuririmba, hari n'ikintu kiza kintangaza, iyo abantu baririmba ngo abatabazi, ariko ntibaririmbe abatabawe. Ni igitangaza. Ubundi umutabazi aza kuvugwa nyuma y'uwatabawe, kuko mutabazi ntagira intege mu gihe adafite uwatabawe. Ariko niba hari uwatabawe, kuki mutavuga uwatabawe mukaririmba umutabazi? Umutabazi afite abo yatabaye, kandi abo yatabaye ibo bahoragaho. Naho umutabazi yari yaragiye, ese yabaga aho? Ariko nuko uhavuga ngo tubanze duceceke, sisi nimba umuntu yakumenya. Ndagira ngo bwana mu icungu wabaza ugatuza kugira ngo abanze arangize, kugira ngo nawe turugweza umwanya byibura. Nta kibazo, uretse ko bitabe yabyandikwa. Oya, ibyiza nuko ukurikirana kugira ngo nanone umunyamakuru ari we ugira niwe ndango uduhagarikiye. Hanyuma wakomeza kugira ngo nanone urangize, kugira ngo nkomerezeho abadukurikirana, bo tureke kurogoyana. Umuntu azavuga ko ukwiwe, ntabwo nshaka kugupompa ibyanje ngo ariho, nta nubwo mfite iserenge yo kugira ngo ngutere ibyo numva, ngo kugira ngo ugende wumva ko wafashwe n'umuti. Oya, ndashaka kukubwira ukuri, kandi uko kuri numara kukumva uzakubwire n'abandi batakumva bayobye. Niba hari umuntu ushobora guhaguruka akavuga ngo makanika ngo ni ukunda abanyamurenge gusumba abandi, ntabwo nje mbyemera. Ubundi ico ni ikinyoma kigaragara. Nta munyamurenge n'umwe njewe nzi ubaho, nta n'uwo nzobona, nta n'uwo dutegereje uzakunda abanyamurenge kuruta uwundi munyamurenge. Nta uriho, nta n'uzabaho,
ntabwo makanika akunda abanyamurenge gusumba bisogo, ntabwo makanika akunda abanyamurenge gusumba masunzu, ntabwo makanika akunda abanyamurenge gusumba rubegwa, ntabwo makanika akunda abanyamurenge gusumba nyamusaraba, ntabwo makanika akunda abanyamurenge kugusumba wewe uraha. Abanyamurenge twese turakundana kandi dukunda abanyamurenge, dukunda ubunyamurenge twese cyo kimwe. Kuko sinibwira ko hari uwarusha uwundi. Iyo haba tuba dufite ikintu twabiboneyeho, tuba dufite icyuma kidupimira kikavuga ngo dore degre y'umuntu ukunda abantu kwangana abafite pourcentage zirenga zingana, dore muko mwese mufite pourcentage 50 ariko makanika we afite 100. Nta cyuma gakitwereka. Kandi ibikorwa akora ntabwo yakoze ibikorwa birenze ibyo abandi bakora, nta nubwo yakoze ibiruta ibyo abandi bakoze. Nawe n'uwundi nawe yakoreye mu bandi, nawe yarayoboye, n'umusirikare kimwe n'abandi. Ntabwo wavuga kuri social media ngo ubeshe abantu bangana gutya mu isi ngo makanika ararusha abantu bose ngo ubunyamurenge ngo gukunda umunyamurenge tibibaho. Ico nakumvaho akunza abanyamurenge voilà, kuko n'umunyamurenge, ariko ntabwo akunza abanyamurenge kurenza abandi banyamurenge negative, kuko nawe n'umuntu. Hariho limite. Nta muntu urenza uwundi, ntawe urunze, ntawe ukunza abanyamurenge kurenza abanyamurenge. Nimba bakunda kurenza abandi banyamurenge, yagiye kugiti baramubamba kugira ngo abanyamurenge babone amahoro. Aravuga ati mureke abanyamurenge babreke gupfa, ahubwo munyice mu cimbo cabo ngahe ndaje kumusaraba. Nta muntu numwe urengeje uwundi gukunda abanyamurenge, ntawe. Twese turanganya, nimba ari 100 twese ni 100. Hanyuma ikintu rero duhagarara, ico tuvuga dukomeza tuvuga, na macakubiri agezaho yica abantu. Please mukangurira abantu kutica abandi. Niba hariho umugwi wahagurutsa abantu bakava iyo bahungiye bakagenda bajanwe no kugira ngo bikureho agasuzuguro ko guhagarika ubwicanyi bw'abantu bahagurutse ngo bica abanyamurenge, ngo babazize ko ari abanyamurenge, bagahaguruka bakava mu ngo zabo, bakava muri Canada, bakava aho bavuye, bakagenda ari ico kintu bahagurukiye. Noneho bamara gushikiriya bagasubira muri bo hakabonekamo abantu bahinduka, muri bantu hakabonekamo abantu bahinduka, bagahindukirana imitutu bayihindukiza base, bica base wabo, bica banyirarume. Abo bantu ni babi nabo kwiyamwa. Kuja kuri social media urashimye ngo yagiye kuri social media ngo akwiriye kubivuga, aravuga ngo nawe ngo bazabarasa, ngo bazabarasa ngo kumanywa. Bazabarasa gute? Ni ntamase. Kandi ababo ntabwo bavuze ko ibo bazarasa, bavuze ko bagiye guhiga abantu baye bica abanyamurenge. Abo bantu baye bica abanyamurenge makanika hita simbi warabivuga, mbese bigaragaza ko ari we uhaye bica abantu. Nk'umuntu w'umuyobozi agiye kuri social media uvuga ucishe kugira ngo nawe abone umwanya, ntabwo yakagombye kuvuga nk'umuntu w'umuyobozi kuriya. Ahubwo niyo navuga ati yemwe abo bantu bari mu kwica abantu titubazi, tawe turafata, ariko dufatikanye na Gumino, dufatikanye na Twigwaneho, twese tugende duhiga abantu baye bica abanyamurenge. Kandi bitirirwa ko ari abanyamurenge bari mu kubica bakaza bavuga ikinyamurenge. Nyabu namureke tuve hasi, uko niko umuyobozi azavuga. Tuve hasi tubahigire hasi no hejuru. Dore ni naco cankuye muri leta. Nakuwe muri leta no guhiga abantu baye bica abanyamurenge. Abo bantu babica abanyamurenge mureke tubahagurukire, twese twishize hamwe turabafata. Ariko ngo yaye ngo abantu baye bica abanyamurenge ngo niba bakoraho ngo nawe ngo azica abantu bagiye kubica ngo kandi azabica ku mugaragaro. Numara ngo uwo ngo akunda abanyamurenge. Ni igitangaza. Sawa murakoze. Reka bwana Mbonyishungu nagira ngo bishukuru mugenzi wavuze, sinzi ko hari nawe hari uko ushobora kumusubiza.
yego nabyumvise rwose Alexis uko abisobanuye ni ukuvuga ngo sinzi kabisa wenda ni ashobora kuba adafite wenda ubumenyi cyane kuri bariya bantu hari ukuntu agera kuri Koboyi simuzi nimba wenda afite irindi zina yari asanganywe wenda nk'igihe umuntu yabaye hariya cyane kuko twarahabaye igihe kinini gihagije abantu cyane cyane bari bazwi twarabamenye twari tubazi natwe ni Olivier Colonel Olivier Gasita sera oya ni iryo nzi nanje ni Colonel Olivier ntabwo ari we ubwo ni ukuvuga ngo niyo mpamvu ndi kumva wenda ukuntu uri kubavuga urashobora kuba utabazi kuko hari ukuntu umugabo avuze ngo njewe gatoya kubona Colonel Makanika yabayeho siwo yabaye siwo wanje njewe yabaye siwo wanje muri bataliyani yarayoboye twahise wiwe yari marehemu Munyamahoro Nyamusaraba uriye yabaye section commander muri paratuni yari muri koyi twabanagamo ubwo nuko ndabazi bose rero kubera ko bazi biroroshe ndabyumvise neza none ni gute umuntu nkawe umuzi utanze urugero ngo bakoboye ngo baragiye ngo kwica abantu ngo mu Minembwe ngo kwica nimba ari Karemera ngo barananirwa ese Karemera bananiwe kumwica kubera ko adashobora gupfa se ni ukuvuga iwe ko hapfuye n'abandi b'abashefu nk'ukuntu babivuze ngo banarindwa b'abami aho ese uwo Karemera barananiwe aho kuvuga ngo Colonel ngo yagiye ngo kwica ngo umushi harimo agasuzugura hari ukuntu umuntu avuga ijambo ugahita usuzugura bikagaragara kuri gusuzugura abantu none uratekereza yuko nubwo nta nyungu nje mbona nimwe nubwo numva ko ari ibinyuma byo guhimba kuvuga ngo Colonel Makanika ngo yagiye kwica umushi ngo yatumye abantu kwica umushi birananirana ibyo ni ibintu cyambere bidashobora kubaho ntabwo byobaho nta nyungu zirimo kwica umushi nta nubwo kwica umushi byonanirana kuri Colonel Makanika kereka ari umushi wenda uryamye muri guverinora ibukavu hagati ariko ntibambwira ngo umushi ngo Kamombo cyangwa hariya muco hagati ngo bashatse kumwica ngo bananiwe ngo Colonel Makanika niyo mpamvu navuze ngo abantu barembera aya macakubiri nimwe bantu ba mbere babikora kuko hari abantu bumva ibintu vuba batazi gushishoza ngo babanze bitonde bategere neza amagambo yumva uvuze gutyo akama yumva ibyo uvuze ni ukuri kose kuzuye ariko nk'umuntu muzi nawe uzi bariya bagabo uratekereza yuko botegura bagapanga mission bakicara bakabitekereza ubuyobozi bwose aho bwicaye bukavuga ati turaje kwica uriya mushi hanyuma iyo mission karate ibyo bintu ntabwo bishoboka ni ibintu bigaragaza yuko hari abantu binjiza amacakubiri mu bwoko abantu binjiza amacakubiri mu bwoko bakayavuga ukundi abo nibo bantu ba mbere bayazana ariko ntabwo amacakubiri ava mu bantu ntabwo tuvuga amazina y'abantu ariko nje amacakubiri ahantu hambere nabona aturuka ni muri mwebwe mwumvise abantu ibintu bitari byo mukabibemeza abafite kumva vuba bataza bashishoza bagahita bumva bagahita bemera kandi ikindi cyo kuvuga ngo ntabwo ngo akunda abantu kuruta abandi none se wavuze ngo abantu bose ngo twese ku isi dukundanye kimwe abanyamurenge bakundana kimwe bakunda umunyamurenge kimwe uwishe umunyamurenge nawe ko tuzi neza ko hari abanyamurenge bacu bari mu gupfa buri munsi aho uwo wabishe nawe arabakunze icyo kibazo nacyo ngira ngo wakivuze wibagiye ko havuga ngo abanyamurenge bishe umunyamurenge cyangwa se barunaka we kora n'abavuga ko ari barunaka ari bamakanika bishe abanyamurenge none se nimba bishe abanyamurenge barabakunze nimba babishe ntibabakunze niyo mpamvu navuze ngo nje uwicanye ni uwicanye niwe nyir'icyaha kandi ntabwo yicanye ngo afatwe ngo ababarirwe ntarafatwa kugeza kuri munota ntarafatwa rero nje nkumva rwose
ico kintu mugikosore mureke gushiramo abantu ibintu by'amacakubiri kandi hari ukuntu kubisemo akantu k'igihugu ngo u Rwanda twese nta uruvukamo nta urukomokamo twese turabanyamurenge ukubisemo ngo iriya ngo ni gahunda y'abanyarwanda wabivuze ubicaho ntiwahita ubivuga cyane ngo nanone ubivuge ariko ntiwabivuze ntiwabiretse ariko nanone yumvise ko wabishizemo ako ngako ntabwo makanika akorana n'abanyarwanda nta nubwo twirwana ikorana n'abanyarwanda nta munyamurenge ukorana n'abanyarwanda abanyamurenge n'abanyamurenge barapfa ko baricwa umusubirizo ariko uhawe bica n'umwanzi wabahagurukiye yoba n'uwo yoba arimo ariko ntafatikanyije n'amakanika nta nubwo afatikanyije na twirwaneho jewe ikintu gusa kugeza kuri uyu munota ntumva ntemezanya namwe ni ijambo ryo kuguma gutsindagira muvuga ngo twirwaneho ngo kirica abanyamurenge tatwirwaneho hayica abanyamurenge nimba umunyamurenge hapfa uwishwe n'umunyamurenge akaricwa n'umunyamurenge w'ibandi w'umusazi w'umurwayi mu mutwe udafite ubwenge kuko umuntu ufite ubwenge tiyo kwiyica kwica umunyamurenge no kwiyica nabahaye urugero ndavuga ati makanika impamvu navuze ngo akunda abanyamurenge nabahaye ingero ndavuga ati hari igihe mbizi neza nabibonaga bababariraga abantu ushobora no kuguheza n'abandi ushobora kubaza kugeza kuri umunota bari muri leta bababariraga abantu gusa igikundi cyose cyangwa defense yose bakayibabarira kubera umunyamurenge umwe uyirimo ubwo misigapfa ikabarate rero ntabwo numva yuko ibyo bintu byo kuguma gutsindagiramo abantu ngo mubereka ko twirwaneho ngo mushaka kubemeza ko aribo banzi aribo bicanyi ibyo bintu rwose guma kubitsindagira mu bantu ni ukurembera amacakubiri ni ukuguma kwinjizamo abantu amacakubiri kandi abanyamurenge aho bari hose ntibagomba kumva ibyo bintu ntibagomba no kubyemera bafite ubwenge bazi umwanzi guhaguruka ukababwira ngo umutabazi ngo niwe mwanzi icyo kintu rwose sinumva yuko umunyamurenge yacumva akagishyira mu gutwi ni nayo mpamvu buri gihe mbona mubivuga ariko ugasanga abantu ntibabumva kuko ibyo muvuga ntawobyumva murakoze rwose ndumva njewe nari nzi wenda ngo hari ibindi bisobanuro wenda bashobora kuba bafite kuko naje ndumunyamurenge nkunda umunyamurenge ariko n'ubu bisobanuro byanyu rwose ntabwo ari ibisobanuro ahubwo ni amacakubiri muguma kwinjiza mu bantu amacakubiri mushaka kwinjiza mu bantu nta mahoro mushakira abantu ahubwo n'amacakubiri gusa sinzi impamvu yabyo sinzi inyungu mwebwe mwaba mubifitemo muzayisobanurira ubwoko twumva inyungu y'ayo macakubiri tuzayimenye nidusanga ari nziza ifite positive tuzayijemo ga ayo macakubiri nimba harimo positive muri ayo macakubiri ariko muzarekere gutyo kugeza kuri uyu munota njewe ntabyo numva murakoze mwembi ndagira ngo tuve kuri iyo deba twinjiye kuri deba ivuga yuko ndasubira kuri wowe bwana Mboncungu hari uburyo bavuga bashinja Colonel Makanika bavuga yuko yatumwe na ba Ruberwa ndetse na ba Nyarugabo kugira ngo bamukirishe politike icyamuzanye izina ryamuzanye atari ryo akigenderaho ubu nyine ahubwo agendera mu mategeko y'abari abagabo n'icyamuzanye n'icyo bamutumiye kuzasoza ese wowe giti cyawe uzumva aho ibyo nuko njyewe ntabwo bari abagabo simvugana nawe simvugana na Colonel Makanika ariko kuvuga ngo yatumwe wenda na Ruberwa cyangwa agatumwa na ba Moise bamutumye hariya ntabwo ari icyaha kuko icyo ngicyo nimba baramutumye akaza agatabara ntabwo bagize nabi yaratabaye yarakoze ndetse naho ibyo kuvuga ngo mission ngo bari bamutumye ngo ntabwo bari byo ngo akigenderamwo sinshobora kumenya ibyo ngibyo kuko ntabwo ncukumbura ngo njiyo ngiyo gusa icyo nzi nuko iwe yaje atabaye kandi isi yose ibireba ndetse twese tubibona kandi ikindi nimba yaratumwe agatumwa kuri biriya tureba byo gutabara nta kosa ririmo aho ngaho yagize neza n'abamutumye ndetse nabashimira kuko bamutumye gutabara ubwoko kandi bwari bugeze habi twese turabizi neza yuko aho bwari bugeze buri muntu wese yari kwarira hari yari kwarira rwose ntabwo ntaco mbinengaho njibyo icyo ntazi gusa nuko ntazi
ivyo bindi byo kuvuga ngo yarahinduye ngo ivyo bamutumye ngo sivyo yakoze. Ico nzi gusa nuko yaje atabaye kandi amaze kuhagera abamutumye simbazi nzi ko yaje atabaye, ariko nimba ari nabo bamutumye gutabara nta kosa bakoze. Yego, nanone tutarakuvaho wenda ngo tuheze undi muntu ijambo cyangwa se cyo kuri Bwana Alex, ndagira ngo nkomeze nanone kiri aho ngaho. Amakuru hari avuga yuko Michel ariwe Colonel Makanika n'ubundi mission afite ariyo mission y'abaroberwa, kandi ruberwa na Nyarugabo ari RCD n'ubundi nkuko n'ubundi bivugwa, cyangwa se ariyo parti politique yabo n'ubundi bizwi itegekwa n'u Rwanda ariyo FPR, kugira ngo nanone basoze umugambi wabo bateguye, ari nayo Michel bavuga ngo agenderaho. Wowe ibi uzumvisha izo bintu by'ukuri wumva ko Michel ashobora guhinduka, yahinduka agakora ibyo bintu? Njewe nzi ko Michel reka muveho, reka ndeke Colonel Michel reka muveho, mvuge noneho kuri baruberwa kuko muvuga ngo RCD. Ivyo ngibyo nimba wenda baranayigendeye iyo politiki y'abanyarwanda ico gihe turabizi neza yuko ari bari babayoboye, ariko ubunye ntabwo ruberwa yobowe n'abanyarwanda, ruberwa ari Kinshasa, ruberwa muri capitale. Wenda sinzi umunyashobora kuba nimba nta na fonction afite, ariko ejo bundi yarayifite murabizi, bamuye izina abasenateri murabizi. Nuko sinzi ukuntu ngo ayobowe ngo n'ikindi gihugu kandi ari muri guverinoma y'ikindi y'igihugu ce, ndetse muri capitale y'igihugu ce. Hari ibintu nyine abantu tuvuga cyangwa se tukabyishiramo tugahita tubyitsindagiramo, kwishiramo amakode udashobora wenda tugatana tukibagirwa na password yo kuyakuramo. Ni ukuvuga ngo nimba ibyo bintu byarabayeho twese turabizi, n'uburyo byabaga turabizi, ariko icyo gihe yari kurwanya leta. None se ubu nyine nimba yiryamyemo akaba hayikorera, akaba ari kumwe na perezida w'igihugu aho. RCD ntabwo ari icyama cy'u Rwanda, RCD ni icyama cya Kongo cyemewe n'amategeko, cyemewe n'ibindi byama byose bya Kongo, gikorera mu gihugu kidakorera hanze y'igihugu. Jewe sinumva ibyo bintu ukuntu abantu babivuga, ntabwo mzemera, kuko iyo bija kuba ukuvuga ngo wenda ni rebere bari ibyo byari byoroshye guhita mzemera, ariko umuntu muri leta muramushinja gukorana n'ikindi gihugu aho, kandi leta ubwayo ntibimushinja. Sinzi abantu babikura kabisa, nje simzumva. Yego, Bwana Alex, ndagira ngo none urashaka kutwumva? Yego, ndagira ngo icyo kibazo twari tubaje mugenzi wawe, wenda nawe wowe iyo wumva ko bashinja RCD cyangwa se aba bagabo gukorana na RCD nako gukorana na FPR y'u Rwanda, kandi bari muri Kongo, barizwa muri government ya Kongo, mu by'ukuri wowe ku giti cyawe nk'umuntu ubyumva, kuko twese tubyumva, wowe ubyumva gute Bwana Alex? Wagiwe muri mute? gukorana na RCD, gukorana na FPR. Yego, kandi bisanzwe kuko narimbajije ikibazo kibaza giti nazumvi iyo uwumvishije nari ntangiye nyine gusobanura uko numva. Yego, noneho ntaragisobanura, reka nanone mbanze nsubira inyuma ku ijambo yarangirijeho avuga ati abafite amacakubiri ni mutubwira impamvu y'ayo macakubiri, hanyuma tuzabikurikirane turebe nimba ari byiza tubijemo. Amacakubiri ntayo twebwe dufite, tugaragaza ukuri kw'ibiriho, kandi kuvuga ukuri ndibaza ko hari ijambo baza baca umugani abakuru bakavuga ngo uvuze ukuri ngo ntaba yishe ubuturanyi. Twebwe tuvuga ukuri kandi tuzavuga ukuri kugeza tukuzize. Hari ijambo rimwe avuze arangiza avuga yuko ngo abahaye bica abantu ngo ari ibibandi, ngo ari ababandi ngo ndetse b'imburabwenge, ngo bataye ubwenge, ngo babasazi. N'iryo jambo akoresheje, ndetse agera naho avuga ati abo ni abantu badakunda ubwoko. Noneho nkibaza ati se kubera iki yavuze ko abantu bose bakundana, ese bari abandi nabo bica abanyamurenge barabakunda? Ntabwo navuze ko abantu bakunda abanyamurenge, navuze gukunda umunyamurenge, kwita gusa izina umunyamurenge, ntawurusha uwundi. Bano bana bahe bica abanyamurenge n'abana bahe batumwa, babaheza mindset zabo bagasetingamo ibintu bibi,
ibo bakibwira ko ari byiza. Ababibasetingamwo n'abanzi b'abanyamurenge, abo mwita ngo bakunda abanyamurenge. Niba umwana agenda akarasase wabo, kuragira ngo arasase wabo ari ukumwanga se, arasa nyirarume ari ukumwanga, aramurasa kubera mindset yiwe bamusetinzemo, abamukuriye bamusetingamwe ibintu bibi. Amakuru ni amakuru tuzi twese, ni ibintu bitaba hirya y'ikinyamurenge. Abanyamurenge ni amakuru yose tuzi. Rero n'abapfa bazira ukuri. Ese ibyo bipfu by'abasazi byica abanyamurenge bikagenda byica abantu bikote ya gumino, ibyo bipfu biba bifite ubuhe bwenge bwo kumenya ngo aba ni abagumino? Ntibice abapasiteri bari aho ngaho, ntibice abo bashefu bandi bari aho ba burugumesitire, ntibice abo bari kumwe nabo, ntibice abo ba esikotinze, amaze bakaja kwica abantu bitwa ngo ni abagumino. Kubera iki ubwo bupfu bwabo bubaheza ubwenge bwo kumenya gute ngo uriya ni shefu utagendera mu murongo w'ibyo turimo? Babimenya gute ko abantu bose bapfa bazi, tuzi ko bari mu gupfa bazira izina gumino? Abo bantu ubwo bupfu, abo bapfu, aba bantu basaze basigarana ubwenge bwo kumenya ico kintu. Ubwo ayo ni amapokeyo cyangwa se ibyo ni ibintu nanone babasetinzemo byo kugira ngo muze mushaka kuyobya amarari. Ariko abantu bari kuri tere barabizi, baza amakuru yose, bazi ikije imbere. Hanyuma iryo jambo wari uvuze naryo munyamakuru wari utubajije ibijanye na RCD, kuba bariya baraba RCD ngo bakaba bari bakorana n'u Rwanda. Ntabwo ari igitangaza, njewe ntabwo mzita ko ari igitangaza, kuko iyo RCD n'ubundi yemewe muri guverinoma ya Kongo, ariko yaraturutse mu Rwanda. U Rwanda niko rwabaye kreye, nako niko rwakreye iyo RCD. Ubwo navuga ko mu yandi magambo u Rwanda niwo mubyeyi wa RCD. Kuba rero RCD yayikorana n'u Rwanda aribwo rwayibyaye, icyo si igitangaza. Kuvuga ngo ese ni gute ngo umuntu ngo yokorana yoba ari ministre muri Kongo agasubira agakorana n'u Rwanda ngo ni gute? Ntabwo ari igitangaza. Ariko igitangaza ni ugukorana nabo mu makosa, mu mafuti, mu bintu bitari byiza. Ariko gukorana mu bintu byiza, habe na Kongo ubwayo ikorana n'u Rwanda, igakorana n'u Burundi, igakorana n'Ubugande, igakorana na Tanzania. Barakorana mu bintu by'ubucuruzi, barakorana mu bintu by'inama. Hariho n'amanama bakorana, abakoroneri bashinzwe umutekano barakorana mu buryo bwo gushaka umutekano mu bihugu byabo bihanye imbibi. Ibyo bazaba bikora, barakorana. Ntabwo ari igitangaza kuba Rubegwa yokorana n'u Rwanda ari ministre muri Kongo. Ariko baye bakorana ibintu byiza muri misiyo yo gufasha abaturage, muri misiyo yo kurengera abaturage, muri misiyo yo kuzanira iterambere abaturage. Icyo si igitangaza. Agiye nk'umu ministre akaja mu Rwanda akabereka ikintu babafasha muri Kongo, ntabwo ari igitangaza. Ariko igitangaza nuko yakorana nabo mu buryo bwo guhungabanya umutekano wa Kongo kandi ari umuministre. Cyo ni ikintu kibi. Bariya nibo batumye uriye. Kuba rero baranamutumye, ndagaruka kuri rya jambo, kuba baratumye makanika ngo agende aje kwifatikanya n'abaturage, ntabwo ari ikibazo. Ikibazo rero ni ibintu bikorwa akorera hariya. Ese abaturage arabatabara? Ese niba yaragiye muco hagati, abaturage baye bategwa ibubembe, abandi bagaterwa mu Rurambo, abandi bagaterwa ku Ndondo, inka zikanyagwa hirya no hino, ari mu muco hagati, ari hariya muri Ndobo, muri Ngomo, cyangwa se mu Rugano, ubwo yaba yaragiye gutabara iki? Inkima zo mu nani justement hariho abanyamurenge bari batuye hariya, ahubwo ababuza n'umutekano ngo karaja kurasa leta itabari hayibacaho,
akaja kurasa leta, aho kugira ngo arase leta itabara akaja kurasa leta, bituma bimuterera leta biterera kumurasa ari n'aba abaturage ari nawe bose binjira ishamba. None ngo yaje gutabara abaturage gusa. Muze mubwira abantu uko ibyo muvuga byose, muvuga ibintu abantu bazi kandi abo mubwira barabibona, usibye kuko batabivuga bakabahema. Ikintu ciza no kuvuga ukuri, inyamara ukuri ngo kuza guca muziko ntikuza gusha. Ubu nyine hari abana basigaye bazamuka ngo bagiye gutabara, bakabayobza bakaja muri M23. Iyo ni connection bagenze. N'ubu ngubu dufite amakuru yuko mu minsi mikeya bazashira icama cya buhanzi. Hari n'ibindi bintu turi mu gukora, nashaka najana nawe ho gato, ni ijambo ryo gufatiranya abantu tukabita ngo ni batwigwaneho. Hariho batwigwaneho lokale babigwamo, dusiga izina ritari iryabo. Niko nabivuze, bariya basirikare baraje, hariho batwigwaneho. Local defense ibaho ku isi yose, local defense ibaho, kandi iyo local defense buri gihugu kigira local defense, kandi iyo local defense igira amategeko atarengwa, igira amategeko itagomba kurenga. Iyo yarenze ntibi kibaye local defense, ibibaye parity twakwita ngo ni muvuma y'ibikoresho by'impunzi cyangwa se ne groupe armée, kubera ko barenza amategeko. Ariko iyo batarenza amategeko, buri gihugu gifite za local defense. Hano muri Amerika mvuga, hariho abaturage bashobora kugura imbunde. Hano iyo ushaka kuragura imbunde ukayibika mu nzu ukagira gute, uwo ni twigwaneho. Iyo ni local defense, ni ikintu cyo kwiyama. Ariko rero bariyabo siko bimeze. Hariho local defense, hakabaho na groupe armée iri bien armée, iri bien organisée, ifite objectif. Iyo objectif ni ingabo za RCD. Wende ejo bazavuga ati turi RCD, cyangwa bavuga bazana ikindi cyama bahuriyeho na M23, kuko iyo ni umurongo umwe bari kumwe bafitanye. Dore ko n'abana basigaye, abana ntibakizamuka baciye aho bogagombye guca, basigaye bazamuka bakaja Rucuru. Iyo Rucuru kugira ngo bazahure nabande bazabajane, iyo M23 izabajane bazamukane ibahuze n'ababo. Uko niwo murongo bafite, ejo bundi bizaja ahabona. Ugire urangize tugeze mu. Hanyuma rero mu kurangiza, nagira ngo mbwira abanyamurenge ko dufite abantu bahaye bayobza ubwoko, kandi badakeneye ko abantu bavuga ukuri. Bazabavuga ngo nuvuga ukuri ngo napfe. Bahejeje abantu mu bwoba, batera abantu ubwoba, ariko nyamara ibyiza no kuvuga ukuri. Murakagira inka, murakarama. Yego, bwana Mboye Ncungu, turagira none tugere ku bisho. Wewe usoza niki ushaka kongera kuri ibi bintu uyu mugabo amaze kuvuga? Yego, murakoze cyane rwose. Icyo nongera ku uyu mugabo amaze kuvuga ni ibyo nakomeje kuvuga, no kuvuga ngo si byiza kubwira abanyamurenge ibintu bitari ibyo. Abanyamurenge bari mu bibazo, abanyamurenge tugize igihe dufite ibibazo. Ibi bindi byo kongeraho ibindi bibazo, aba bagabo bakomeza kuvuga bakabyita ukuri, nicyo kibazo kiruta ibindi. Nje ndumva rwose abantu bagomba kuzavugisha ukuri. Ibintu bagenderaho ni ibintu bishaje, ni ibintu bya kera babazana badafite ibimenyetso, bakavuga gusa uko ibyo. Naje ndabizi ibyo avuga byose ni ibintu nabaye munsi nabonye n'amaso yanje. Ibyo avuga byose wahavuga ubu nyine, ahubwo ni ibintu bishaje twese tuzi, twese twemera, twese twabonye. Rero ni ukuvuga ngo nibareke kubwira abanyamurenge gucamwa abanyamurenge, nibareke gucamwa abanyamurenge. Nta nyungu ziri mu gucamwa abanyamurenge. Kandi kuvuga ngo ufate ijambo ry'ukuri umunyamurenge wese azi ku isi ngo uvuge ko ngo ari cyo kinyoma,
kubera yuko hari inyungu, sinzi ko nawe wenda hari igihe umuntu avuga ikintu nta nyungu afitemo gusa agapfa kuvuga, ariko ni ukuvuga ngo kuza uvuga ngo bariya ngo twirwaneho n'umunyamurenge wese, iryo jambo uhawuzana ngo baroko defense, ntabwo twirwanaho tuyihuza n'izo record defense wavuga ngo aho ngo muri Amerika ngo mufite record defense. N'abantu bahagurutse bagiye gushira, bagiye kurimbuka, bahagurukiwe kumarwaho ntiyasigare n'umwe, barahaguruka baritabara. Rero uko kwitabara tubihuze n'uburoko defense bwemewe, ngo ibyo bakoze tibyemewe n'amategeko, ariko nanone mu gihe ugiye gupfa ukabona uburyo witabara, uritabara. Nibwo buryo bakoresheje, ureke kubihuza ngo uzane ingero ngo hano muri Amerika, ngo hano ngo hehe, ngo hose ngo kwisi ngo biremewe. Ntabwo ari bwo buryo babikozemo, babikoze ko ariyo nzira yonyine yari ihari, kuko bari ko bicwa nabo kabakijije, bakicwa nabo kabarinze, bakicwa nabo kabatabaye. Rero kandi kuva uko wagomba gutsindagira ngo uriya mugabo ngo makanika ngo ageze hariya ngo ntiyatabara n'umuntu nawe, kandi umenye ko ari umunyamurenge, kandi uzi minorite, uzi abanyamurenge ko ari minorite, tiyogikwirwamo. Wumve ko atogikwirwamo kiriya gihugu cyose uri aho muri Amerika. Nawe kereka nawe uhagurutse, n'uwundi agahaguruka, nibwo hose yohakwira. Ariko mu gihe yoba ari wowe wenyine kandi ukabuze ko ari umunyamurenge, udafatikanyije n'ubundi bwoko bwo buhaba umwica, urumva yuko yohakwirwa, wowe ari wowe wohakwirwa. Je nkumva rero mu gusoza, mureke kuguma kurembera amacakubiri kuko twabivuze, mureke gukomeza kuvuga amacakubiri mu bantu, muyazana muyatsindagiramo abantu. Turi abanyamurenge twese, mureke tuba abanyamurenge, tuba umuntu umwe, tumenye ko twatewe, tureke gukomeza kwitera, tureke gukomeza kwicumita amacumu, kandi tufite abaha bayadutera, dufite abaha baducumita, dufite abaha batwica, tureke kwica kuko ntuma muguma kubivuga. Buriya kwica umuntu ntabwo ari ukuvuga gusa ngo umuntu ave mu mwuka ngo niko kumwica. Nayo magambo muba muguma muvuga mutsindagiramo abantu ibinyoma, ayo niyo yambere azayica, umuntu akamapfa umutima akabaho ahagaze, ariko nta mutima akigira, yarapfuye. Rero mureke kwica abantu bagenda, ahubwo muhaguruke, nimba turwanirira ubwoko twese tuburwanirire mu kuri, tutazana amacakubiri mu bantu kuko tumukomeje kuyabazana. Murakoze rwose, mugire ibihe byiza, kandi abantu bose bakomeze bagubwe neza, bihangane, bizarangira, bizashira, ntabwo bizahora gutya, bizagera igihe bishire. Kandi abitwa ko ari abicanyi, wenda bizagera igihe bigaragare ko atari abicanyi, ahubwo ari abatabazi kuko bimeze. Murakoze cyane. Murakoze cyane mwembi. Ndagira ngo none turangiza ikiganiro cyacu, umuntu umwe muhereza ijambo rimwe cyangwa umunota umwe mutanga inama mu bwoko, ku giti cyanyu mwumva icyo mwosangiza ubwoko, ku bw'inama nziza mushobora kubahereza cyangwa se mushobora kubwira ubwoko. Bwana Mbonyi, duhere kuri wowe, ni izihe nama watanga mu bwoko bwacu muri rusange? Njyewe ubwoko bwacu kuko ndabukunda, ubwoko bwacu inama nabaha ni ukwirinda kumva bashaka kubacamo, babatsindagiramo amagambo, babereka ukuri kutariko, bakabyirinda rwose, kandi bagahaguruka bose bagatabarana, bakamenya ko twese turi umunyamurenge. Nta ejo niducikamo n'imbaraga zacu zaba zishize burundu, n'aka gakeya twari dusigaranye gashobora guhita gashira. Ndasaba umunyamurenge aho ari hose guhaguruka akarwanya amacakubiri. Nico nsaba, ariko akayarwanya mu buryo bwiza, akayarwanya mu buryo butari ubwo butari uburyo bwo kuyakuba inshuro nyinshi, ahubwo akayarwanya agamije kuyarangiza, atari ukuyarwanya agamije kuyatera. Murakoze cyane. Bwana Alex, nimba utwumva nawe watanga inama zawe. Murakoze wa munyamakuru. Naje mfite inama ifite amapointi abiri. Ipointi ya mbere nashaka kuyiroza ku bashefu batuyoboye mu bwoko bw'abanyamurenge. Bagomba kumva ko inyungu zabo zija hasi, bagashira inyungu rusange imbere. Inyungu rusange mvuga ni inyungu z'abaturage, akaba arizo zije imbere, bakareka gushira inyungu zabo imbere cyangwa se inda.
bazarya ari uko abantu babonye amahoro. Iyo ni nani yanje ya mbere. Badukurikirana batwumva bakwiriye kubyumva kandi bagakorera mu kuri, bakareka kubesha no gucamwa abantu. Deuxième, navuga ku bantu bose rusange, abanyamurenge nk'uko tubizi twashowemwe intambara, ariko noneho tureke intambara yacu twenyine. Nabwira cyane cyane runo rubyiruko, abasore batoya bahendwa, bakabaheza babashukishije amafaranga, bakabaheza ibiyobyabwenge, bakababwira ngo nibagende babaheza udufaranga tutari nkatwo, ngo nibice runaka bakagenda bakamurasa. Nyamuneka mwabana mwe, mukure neza mushimwa n'Imana n'abantu, kuko nta butwari burimo bwo kwica umunyamurenge, nta butwari burimo bwo kwica so wanyu, nta n'ubutwari burimo bwo kugira ibyo wageraho warayiwishe so wanyu, nta n'amahirwe birimo. Hanyuma nagira inama abantu bose badukurikirana, barabizi hari abantu baza bakurikirana amakuru, hari n'abana bene wacu bose bari ruguru, hari mu Minembwe dufite ba data wacu, buri twese tugiye tumenya amakuru kandi tuyazi neza, tuzi uhayubesha, tuzi n'uhavuga ukuri, bitari ibintu by'amarangamutima. Turabizi twese, tuvugana n'ababyeyi, tukavugana n'abarumuna bacu, abo bose ni barumuna bacu, ni bashiki bacu. Rero mu by'ukuri ukuri kurazo, ukuri rero ni mu gushira habona, kugira ngo ikinyoma kije mu mwanya wacu w'umwijima. Turabizi neza ko ibyo ari byo byose intambara izashira, ariko amakosa yawe wakoze ntazashira, nayo wavuze uhayivugira abicanyi bizakugaruka, ndetse uzazugira n'isoni zo kugera mu bantu. Ibyiza rero nuko twaza tuvuga ukuri, kandi ukuri tuvuga murakoze. ahubwo niyamya abantu bazi n'amacakubiri. Ntabwo ari wowe mbambwira mutama ko ndabwira abadukurikira, jewe ko ndabwira abadukurikira, ntabwo ari wowe mbambwira. Abadukurikira bose batwumve, abazanatwumva badukurikirane, ntabwo ubwira umuntu runaka. Ahasigaye rero bene data, kuvuga ukuri niko kwiza, kandi ukuri kurabatura, ndetse ikinyoma kiraribata, niko bazabavuga ngo ikandagira ikinyoma iraribata. Bene data, ukuri turakuzi twese, ntabwo ari ibintu byihishe. Ahasigaye mugira amahoro y'Imana, kandi mubyare mwororoke, mugira ibintu n'abantu murakagira Imana. Turabashimiye bwana Mbonshungu, mwebwe mwabasha kwitabira televiziyo yacu ya Gitavi TV. Yego, murakoze cyane, namwe turabashimiye. Bwana Alex Sibomana, nawe turagushimiye kuba witabiriye, ufashe umwanya wawe kwitabira televiziyo yacu. Murakoze cyane bwana munyamakuru. Dushimira abakunzi bakurikiye televiziyo yacu ya Gitavi TV, tubabwira yuko jewe uri kuri microphone zanyu ari Augustin, n'ubundi twari kumwe n'abatumirwa bacu mwabumvishije. Rero tuzasubira ubutaha. Ikiganiro gihoraho, ibiganiro bihoraho bya buri munsi, Gitavi TV nico ibereyeho. Ariko nsoreza ku ijambo rivuga gutyo, nkunda kurisorezaho buri gihe. Shishikariza umusore wese w'umunyamurenge gukunda igihugu ciwe, gakondo yiwe. Iyo twagiye ni mu mahanga arahanda, nta kamaro kadufitiye, udafite iwanyu nta gaciro uba ufite. Rero ukunde igihugu cawe, ni devoir yawe, kuko n'ubundi ari bisanzwe kandi bikwiriye wowe ubwawe, ari naco uzatahaho. Murakoze, mugire umunsi mwiza, kandi mugire amahoro y'Imana. Murakoze, murakagira Imana.